Ti ʒii ŋɔ ni yaa, ti ku yɛn zali a la ti kpaliŋkpaa zaligu. A yi bɔra ka a wum, a yi je ka a wum. A nya a paɣa maa, ti yɛlimi yaa yim o yɛla ni. Bɔzuɣu ka ti yɛli lala? Ti na ʒi n-nya ka bɛ yo paɣa daa sadaachi n-du o tuba, ka bɛ kulisi paɣa maa na ka a min o ti beni, ka di ti lan ʒiya ni a yo a sadaachi, ka vili ti ni na ʒi n-nya. A yi dii na kul nyɛla do so ti wumdi ka bɛ do so ŋun yi yo m-pa gba di so. Amaa nyini n-yo o daasarachi, ka nyin noo lahi n-yo o daasarachi paya. Di ko niŋ n daŋ ka ŋun nyɛ paɣaba ka luɣi, ka ŋun nyɛ paɣaba kpalim paa. Bɛ ni yɛn dɔɣila paɣaba. Ti bɛ ni yɛn dɔɣila paɣaba. Ah, wula ka a yɛn zaŋ tiŋkpaŋ bia ŋɔ bɔbi ti lala? Wula? Bia ŋɔ zuɣu nyɛma ma ni kpa ma ka nyina shɛli, ka ti nya a piriba mini a ti nya a daŋ ŋɔ maa, o ti a ti ma ka. Din biɛri ma maa m-bala. Ti bi yɛli shɛli. Dini m-biɛri ma maa. Ka a lan yaɣi di zuɣu n-kpuɣ o ma maa tahi ma ka. Ka zuŋɔ lihim o ka leei ti. A kɔbili ni ka o darigiri vuɣiri a liɣiri n-darigiri vuɣiri a liɣiri n-vuɣi a ariziki hali ka a bi zo ti nambɔɣu m-bi zo ti vi ka chaŋ ti ŋme yili n-zaŋ a ʒiya ŋɔ ti yɛli shɛli. Ka ma ŋɔ naa lan ʒiya wuhir o suhuyubu n-wuhir o jɛrilim ka yi niŋ suhuyubu. Ti bela ya ŋɔ ka paɣa ŋɔ du kuligu duli dabaya ka o yina ti milimi tiŋkpaŋ paɣa mini o tiŋkpaŋ bia o kpɛla ŋarim n sheela ya ŋɔ aba o ni sheela ya ŋɔ ti nya o ka nya bia maa. A nya a piriba ni yɛri ka a miri nina yuuni ŋɔ maa yaa a nya bia maa a yi doli o yi a yi doli o yaa a yi niŋla samli n daŋ a yi doli o bɛ n boli a la doli o pam. Di zuɣu yaa man ni yuunda a maa ka shɛli ka shɛli gbuna o lurila gbuna gbuna ŋɔ ka o nya ka di ŋmanila dee o kɔŋko n-nyɛli bee a bi mi a yɛn niŋ shɛm yi o yɛla ni bɔhimma ka n yɛla di yi nyɛ gbuna yaa man ni nyɛ ŋun gari o gbuna n-ti a ka a gu ŋun gbuni yini ni tooi pirigi o dini ŋɔ kaman bukɔbigu zuɣu gba. A yɛri ŋɔ yaa? N-hi so Zaachi yiŋ a na tu. Niriba gbuna, ti mi ni a lurila gbuna. To yim bia ŋɔ yɛli ni ka ti va a na tu ta. Hali ka a na tu gba, Sirina gba ni ku ʒiya ŋɔ. A ni nya Sirina gbuna ŋɔ, bia ŋɔ gbuna ŋɔ di bi damdi gba. Okasha! Ee ti ni yɛli. Ti yɛliya. Ti mi bi kooli o mi yɛri maa ti ni ʒiya ka yɛri maa. Chɛ ka bɛ bo paɣa ta ni chɛ Ee chɛma. Ah ma ti ni ni di pun bɔri shɛm bala. Kpe n kahi kpe n kahi nɛma. Maa sarachi lobu n-nyaŋa ni n kuli n yiŋa. A kpe ni yina nti yo n daasarachi, ka yo m-pahi. Ah, naa ni larigi. Naawuni ni larigi daa. Di zuɣu di ka taali. A chama. N boli a paɣa maa taŋ ni n kuli n yiŋa. Ee, chama. Chicken yanyo, a da sada chicken.